Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ini wan gaan kuutu di wantu gaan data fu Academisch Ziekenhuis, Academisch Ati-Osu be holi nanga president Chandrikapersad Santokhi, da den tyai kon a fesi taki a be o bun fu ala den ati-osu be abi wan kodo bestuur di e luku sani fu den ati-osu en luku sani fu den gaan data. Na so Gaan Lanti e piki kondee president Santokhi tyai kon a fesi taki a o teke a pisi toli ya fu luku en finifini, en efu a de so bun da den o wooko anga en. Ma soseefi tu den taa sani di den tyai kon a fesi, a o luku den finifini. En soseefi wooko makandaa anga den ati-osu fu bakaa kondee seefi, den o luku fa dati kan sete a wan moo bun fasi. A kabiten di de enke fesiman fu a platform fu den kabiten anga den basiya fu Bookopondo, den kondee fu Bookopondo, da a be teke waka kon miti president Chandrikapersad Santokhi na tapu tudewooko 10 dei fu mei. Na so Gaan Lanti e piki kondee. Den taki abaa a situwasi a ini Bookopondo, den taki abaa a wooko makandii fu Gaan Lanti, den kabiten anga den basiya go miti den bedrijfi a ini Bookopondo. Ma soseefi tu den taki fu a sungu di Bookopondo sungu president Santokhi, tyai kon a fesi taki a ini 2 wiki ten a be o bun fu wan gaan kuutu be sa holi a Bookopondo fu taki sani go moo faawe. Na tapu tudewooko 10 dei fu mei, da a ini a Marriott Hotel, da den lanceer a bevolkingsbeleid, dati na a beleid go miti a foluku fu a yali 2021 go miti 2040, 2040. Na so minister Bronto Somohardjo tyai kon a fesi taki a belangrijki taki Gaan Lanti meke beleid go miti a foluku. Fu du dati, da na omen belangrijki sani Gaan Lanti mu sabi. Na so meke den poti den sani ya na pampila fu Gaan Lanti mu abi den fu meke wan moo bun beleid go miti a foluku. Na so Gaan Lanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.